Ni sa bula vinaka saka na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni ra gone ena vakarorogo toka mai ena noda gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti. Au vakabula tale toka ga yani vei kemuni na wekada na sema toka mai se sarasara toka mai ena FBC TV. Eda vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi ena noda iwase ni gauna oqo, turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa. Ni bula vinaka. Drau sa bula. Drau toro tiko na gauna oqo, vakabula tale tiko ga kina vei ira na lewe i Viti era na vakarorogo tiko mai, kei ira tale ga na sarava tiko na kena na kakaburaki tiko na retio yaloyalo. Na veikidavaki ni tabacakacaka ni ovisa, vaka tale kina na vakavinavinaka ena vuku ni veitokoni, na kena dodo tiko mai vei keimami na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni kena qaravi tiko na lawa ni noda vanua. Vinaka vakalevu sara. Me tekivu toka mada ga na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Kerea ni dua mada ga na ivakamacala me baleta na itavi o ni qarava tiko ena tabacakacaka ni ovisa. Vinaka, drau, na gauna oqo au qarava tiko dua na tabana mai na neitou koronivuli ni veivakarautaki se na Police Academy. Sa lesi tiko vei au meu liutaka tiko na tabana e qarava tiko na veiraikawakawa se na community policing. Au sa kena head of school tiko na gauna oqo. Sa tiko vaka tale tiko ga na ibolebole ni kena sagai me ra vakavakarautaki era na neimami ovisa ra veiqaravi tiko na veiyasai Viti na tabana ni veiraikawakawa. Baleta ni na rua na yabaki sa oti sa mai vakaduri vakalesui tale mai kina na valenivolavola ni veiliutaki ni community policing, se na director ni community policing, na kena raica tiko na tabacakacaka ni ovisa mai vua na kena veiliutaki. Ni qo dua na tiki ni yasa ni veiqaravi sa mai luluqa, sa sagai tiko me sa vakabulabulataki, me sa vaqaqacotaki tale ga me rawa ni ra qaravi vinaka kina na lewe ni vanua, vakabibi na nodra cau mai na lewe ni vanua kei na veitabana kece vakamatanitu na kena sagai me maroroi na noda lawa, ka me rawa ni marautaka tiko na tamata vakayadua na nona bula se ni bula rerere tiko se rerevaka tiko ena vuku ni veibasulawa sa tara tiko mai na noda vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Ia, vakaevei sa tekivu tiko mai na cakacaka oqo? Io, sa tekivu me vakalesui tiko mai na cakacaka oqo, vakavinavinakataka tiko na tosotoso sa toso tiko ena tabacakacaka ni ovisa. Na gauna mada ga oqo sa bulai sara tiko ga kina na bula ni veiqaravi na community policing, na kena sagai me vakalutumi sobu na se tarovi na vuku ni veibasulawa da sa kila sa vakamatanataki tiko na noda vanua na siga nikua. Na ibolebole levu sa lako tiko mai ka ni na raica tale tiko ga na levu na veimataqali porokaramu sa ra cakava tiko na tabana ni community policing na veiyasai Viti, na kena sagai tiko ga me sa vakabulabulataka tale mai na veiqaravi oqo. Na ka e vakabauti tiko kina ni na rawa ni cakacaka vinaka i Viti na community policing, baleta ni o keda e tu na noda itovo, tu tale tu ga na noda na ka vakatokai tu na noda ituvatuva se na noda structure, e. Keda da bula ga vakaveiwekani. Bale oqo dua na gaunisala kevaka me na vakabulabulataki tale mai na kena sagai me vakaitavi mai se vaqaqacotaki tale na vei structure se na vei community, se na veitikotiko, na veikorokoro tiko, kevaka me keitou na vaqaqacotaka tale na tabacakacaka ni ovisa na neitou veiwekani vata kei ira. Tou vakabauta ni na levu sara na cala sa yaco tiko na noda vanua nikua, ena rawa ni na vakalailaitaki, so ena rawa sara ga ni na tarovi. E cava na vuna o dou semati kemudou kina na tabacakacaka ni ovisa kei na noda itikotiko? Vinaka, na veiqaravi ni ovisa e dau tukuni dau tolu tu na kena iwalewale lelevu, e. Dua e dau tukuni tiko na reactive policing. Dua dau tukuni tiko na proactive policing. E dua dau tukuni tiko na community policing, e. Na reactive policing, ni dau yaco na ka, sa qai keitou yavavala, e. Na proactive, e vaka na neitou sikova na koronivuli, keitou soli vakasala. Ena community policing, koya na neitou sa lako sara ga yani me keitou sa semata, sema veiwekani, ka me rawa ni keitou veitauriliga vata kei ira na lewe ni vanua. Ni gauna keitou sa na dau biubiu mai kina, sa na lewe ni vanua sara ga vata kei ira, era sa na rawa ni ra na raica o ira na kena maroroi na tiko vinaka ni bula vakaveiwekani, vaka kina na nodra, na kena maroroi tiko na lawa ni noda vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo, mai noda vulagi tiko turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba, mai na tabacakacaka ni ovisa. Ena qai dola tu na talevoni kevaka e tu na vakatataro ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa ena vuku tiko ga ni veira kawakawa, ena kena semati tiko ga na cakacaka ni tabacakacaka ni ovisa ki vei keda na lewe ni vanua, vakabibi ena noda itikotiko, se vakaevei? Io, dina sara. Dua na vakanananu keitou mai cici tiko kina mai na 2011, vakatokai tiko na Duavata, e? Na Duavata Community Policing. Na vakanananu ya na kena sagai me keitou sema veiwekani taumada vata kei ira na veitabana vakamatanitu, me vakataka na Ministry ni Youth, na vuli, o ira kece na veitabana vakamatanitu koya e tiko na nodra ivotavota, tiko tale ga na nodra itavi era cau kina vaka na loma ni vei ira na lewe ni vanua. Vaka kina na veitabana sega ni vakamatanitu, e tu tale tu ga na veika era dau rawa ni cau vei ira na lewe ni vanua, me keitou cakacaka vata kei ira na kena sagai ga me kau yani na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Au kila ni yabaki sa oti se yabaki ni muri tou a lako tiko vata kei iratou na UNDP, na tou a sikova tiko na yanuyanu vakaturaga o Kadavu. Ia na mataqali veiwekani vaka keitou sa taura tiko mai na tabacakacaka ni ovisa. Io, sega sara tiko ni vakamatanataki vakavinaka. Baleta ni sega ni a sa mai soli na veiqaravi ni viri kaukauwa vaka na veiliutaki ni veiwasewase e va, e. Ia na kena sa vakalesui tale mai qo na veiliutaki ni tabana sara me qarava vakatabakidua na viri kaukauwa se na director ni community policing, sa laveta cake tale mai na kena sagai me sa vaqaqacotaki. Sa vakadinadinataka tale tiko ga na tabacakacaka ni ovisa ni gauna mai luluqa kina na veiqaravi vata kei ira na lewe ni vanua, e vakilai sara ga ni levu na basulawa e yaco, e. Io, ya na bolebole sa tiko na gauna oqo. Na bolebole levu sa tiko na gauna oqo. Na bera niu gole mai ke, au a veisiko tiko vei iratou na tabana ni vuli, vaka kina vei iratou na tabana ni tabagone. Noqu lai veitalanoa tiko ga vata kei iratou me keitou na rawa ni cakacaka vata na kena na rawa ni ra tuberi o ira na neitou ovisa, me ratou vakila tiko ratou na veivanua ratou na rawa ni dau veisemaki kina, me rawa ni qai lako na veiqaravi sa keimami lako tiko yani vakaduidui veitabana, me rawa ni kau yani vei ira na lewe ni vanua, me baleta me rawa ni sotavi kina na veika era gadreva tiko. Vinaka, au sega ni via taroga tiko na taro se na tabacakacaka ni ovisa e cakacaka vata tale tiko kei na vica tale na tabana se vakaevei. Vinaka ni o ni sa vakaraitaka tiko mai na tikina oya ena gauna oqo. Kena ibalebale na nodra vakarautaki tiko na nodra vakarautaki tiko ira era vakarautaki tiko ena itikotiko ni veivakarautaki ni bera ni ra qai qarava na cakacaka, sa tikitiki ni nodra veiqaravi se tikitiki ni nodra vuli na nodra na cakacaka ni viri kawakawa se vakaevei. Io, koya e dua sara tiko ga na lesoni ga vata kei ira, dua lesoni tiko ni dua na macawa na community policing, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara na dua vata toka mai na noda gauna oqo. Deri vinaka me na dua mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Mai noda vulagi tiko turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa a veiqaravi tiko ena koronivuli ni veivakarautaki ena tabacakacaka ni ovisa. Ena nodra vakarautaki tiko ga na vakarautaki tiko kina ena cakacaka, e se tiki tiko ni dua na nodra vuli, oya na cakacaka ni viri kawakawa ni tabacakacaka ni ovisa ena nodra semati ira ki na noda itikotiko. Turaga ni ovisa, daru lesuva tale mada na ituvatuva ni Duavata, cava na malumalumu e raica na tabacakacaka ni ovisa ka dou sa vinakata me sa vaqaqacotaki tale oqo na cakacaka ni viri kawakawa. Na ka, Watisoni, na vakanananu sa tiko oqo na kena sagai me vakavulici taumada vei ira na neimami ovisa, e? Na kena sagai me vaqaqacotaki na vakasama ni community policing, e? Dua na ka keitou a cakava na loma ni macawa oqo na siga Vukelulu, keitou vakavinavinaka tiko kina vua na vanua o Naibati, e? Vua na gone turaga na Tore Naibati. Eratou na koro vakaturaga e ciwa, e lima. O Nabouciwa, o Naivakacau, o Matainoco, Buritu kei Daku, e? Eratou kece na kena veituraga ni yavusa. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa na nodratou lomasoli na turaga ni vanua me ratou ciqoma na kena kau yani e 211 na recruit era vuli ovisa, me ra lai vakila o ira na cava na mataqali veiqaravi koya na namaki tiko vei ira. Sa qai ra veibiuyaki, veiwaseaki o ira na neitou recruits oqo, vakayagataki tiko kina na Duavata, sureti iratou tiko kina na Sports Commission, ratou sa gole tale ga yani, sa ratou lai bose vata kei ratou na turaga ni koro ni lima na koro oqo, sa ratou veitalanoataka sara ga se me na kena sagai me sa na vakaduri tale na nodratou tabagone, lako tiko yani kina neitou matabani, sa qai soli na veiulutaga lalai, na safety topics vei ira na neitou recruits, me ra sa qai soli vei ira e 5 na miniti. Ra vakaitavi kece vakadua na 211 oqo, e dua na ka e matalia vei ira, Baleta ni a sa qai matai ni gauna levu vei ira qai vosa kina. E sa solia rawa na koronivuli ni veivakarautaki vei ira na experience ya. Era na qai lako tiko qo i tuba, era sa vakila o ira ni dodonu me vaqo. Ya na vanua sa tekivu tiko na tabacakacaka ni ovisa na gauna oqo, kena sagai me sa na kena vakavulici mada ga i koronivuli, me sa na caka mai levu na veimataqali vuli vei ira, me rawa ni ra vakau vaqaqacotaki kina na nodra kila, kei na ka me ra na cakava o ira na neimami ovisa, era sa na veiqaravi vata kei ira lewe ni vanua, na kena sagai ga me valuti se me tarovi na veiwalewale ni basulawa sa yaco tiko na noda vanua, sa dau mai vakavuna tiko na ririko, na veitikotiko sa da tu kina o keda na siga nikua. Baleta ga na veiveisau sa yaco tiko mai. Ya na bolebole levu sa tiko, e bolei tiko kina na neitou koronivuli ni veivakarautaki. Kena sagai me vakadodonutaki tale se vakalesui tale mai na vakasama dodonu ni veiqaravi oqo. E lako tiko mai kina na Duavata ya se lako mai na 2011. Me yacova mai oqo, sa caka tiko ga oqo vei ira na kena vuli me matata vei ira. Ni ya na kena na neitou rawa ni lomadola na tabacakacaka ni ovisa, me keitou ciqoma ni sega ni keitou cakava duadua na veiqaravi oqo, na dodonu me keitou na sema yani vei iratou na tabana ni marama, sema yani vei na tabana ni gone, sema yani vei na tabana ni vuli, vei iratou na valenibula, vei ira na veitabana na UN, na vei NGOs tu qo. Ko e rawa ni tiko vei ira dua na ka e rawa ni ra cau mai. Keitou me keitou qai kena tabacakacaka wale ga ni veiqaravi. Ko rawa ni kauti ira yani kina vei ira na lewe ni vanua, me rawa ni ra vukei ira lewe ni vanua na kena sagai me laveti cake mai na bula ivakavakarau ka vaka kina na kena tauri cake, vakatauricaketaki na nodra bula na lewe ni vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vakaivei na nona rai na veitikotiko dou sa siko tiko kina na tabacakacaka ni ovisa? Vinaka, na neitou gole yani na gauna ni bose ni tikina o Buritu. Neitou gole ga yani na kena qai lai vakaraitaki sa ra vakaio sara ga na qase ni vanua. Era vakaiotaka, era marautaka o ira ni bau nanumi tu na nodra vanua vua na tabacakacaka ni ovisa na veiqaravi ya. Ia dua na ka e qai vakaraitaka tiko mai ni sa vaka era tukuna tiko mai o ira ni keitou sa yawa tiko mai na tabacakacaka ni ovisa, e. Au vakavinavinakataka na veiliutaki ni tabacakacaka ni ovisa nikua, sa tukuna tiko ga na turaga na komisina, a gaunisala ga me tou sa na toso kina i liu na community policing. Sa bulai tiko kina o keimami na veiqaravi na tabana qo ni community policing me keimami raica na yasana qo me sa na vaqaqacotaki. Ia ni da lako vua na vanua, da raica sara ga na nodra marautaka na lewe ni vanua, era kaya sara ga o ira ni era taleitaka. E vaka e kauta tale ga vei ira na bula ni veisemati ni kauwai tiko yani na matanitu, vagataka tiko yani na tabacakacaka ni ovisa me kauta yani na veiqaravi qo. Sa sega ni wale ga ni kena imatai ya, a tiko na vakanananu ya me sa tiki sara tiko ga ni nodra vuli o ira na neimami recruit na vica tale na yabaki sa tiko mai qo. Vata kei na so tale ga na vuli sa na vinakati me na qaravi ira na neitou community policing officer. Tou vakavinavinaka tiko kina vakalevu vua na vanua vakaturaga na Yabati ni ratou rawa ni kea, au kaya rawa ni kea na isevu ni mataqali porokaramu a caka na siga ya vei ira na recruit na siga Vukelulu. Vakavinavinakataka vakalevu na nodra iyau, na nodra gauna kei na nodra lomagalala me ra vagalalataki ira mai. Tu na itavi me ra qarava, era qai vakaio me ra tokona o ira na cakacaka ni nodra vakarautaki ira na luve ni tabacakacaka ni ovisa era sa vakarautaki tiko qo, baleta ena veivanua era na lako kina era na kauta tiko na roka kei na Yabati na vuku ni ka era raica na siga ya. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na ivakamacala eda rogoca toka ena noda iwase ni gauna oqo. Mai na noda vulagi tiko turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa. O kila ni tiko eso na itikotiko vaka me dau raici sobu tu baleta beka ga na levu ni basulawa e vakayacori tiko kina. Ni dau sa ga toso tiko yani na ovisa ena cakacaka ni viri kawakawa. Ena vakaivei na nodra itovo ni rai? Io, na rai ya keitou sa na dau namaka ni na tu ga na rai, na veirai era sa na bucina tu na nodra vakasama baleta na tabacakacaka ni ovisa, e. Kevaka e so beka na ka e yaco na nodra tikotiko se cava, malumalumu kina tu veiqaravi, au kerea veivosoti tiko na gauna oqo ena vuku ni tabacakacaka ni ovisa. Ia sa keitou sasaga tiko oqo me keitou na kauta yani na veiqaravi, e. Dua na ka au a lai veiqaravi na tolu na vula na police post mai Qauia. Na lako kina au kauti iratou yani kina na Sports Commission, na Ministry of Youth, kei na vica tale na tabana keitou lai cakacaka vata kea, ra vakaduri na nodra youth, caka sara ga vei ira na training eratou veiqaravi kina na Sports Commission kei na veitabana ni qito ra tiko na noda vanua. E ya so na mataqali veiqaravi keitou na vinakata me keitou na kauta yani me na rawa ni vuevuke na kena buli ira cake na nodra tovo ni rai kei na nodra raica tale ga o ira na noda tabagone kei na veitikotiko tiko qo. Ni levu tale tu na ka e rawa ni tu me da na vakaogai keda kina, ko na rawa ni kauta mai na vinaka, e. Io, ya na bolebole levu tiko na gauna qo na community policing, na neitou na saga wale tu ga me ra rawa ni lesu mai na veivakabauti, e. tiko vei ira na lewe ni vanua, so na ka era lako curuma. Sa na ka ya sa tutaka tiko na gauna oqo na tabacakacaka ni ovisa, sa veivanua, gauna kece ni vuli, sa tukuni tiko ga, vakadretaki tiko na kena vaqaqacotaki tiko na neimami veiqaravi me baleti ira, sega ni baleti keimami, keimami na dau ni veiqaravi, me baleti ira tiko na lewe ni vanua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala, de raica vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti kei na FBC TV. Me vaka au sa vakaraitaka tiko yani, mai noda vulagi tiko turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa. Ni sa vakaraitaka tiko na veika baleta na veiikawakawa ena noda itikotiko. Vakaivei na nodra raici na itabagone? Naka, qori e dua na imatalawalawa, e vuqa na gauna vaka era sega ni dau mai vakaivotavota tiko na veituvatuva dau caka, e. Au vakabauta na veiyasai Viti ni gole kina, na nodatou gole tiko ena vanua, ena vanua vakaturaga o Kadavu. Na neitou gole mada ga qo na program ko kina qori na tabagone, era na neitou recruit. Sa qai lai sagai tiko me vakabulabulataki. Tou vakabauta tiko, kevaka me na community policing na gauna oqo, e tukuni tiko ni lima tiko na duru, se na five pillars. E tou cakacaka tiko kina, e. Na imatai na vanua, se na tradition, na culture, e. Na kena ikarua na lotu, se na religion, se matalotu cava ga. Qo e dua na duru keitou na rawa ni ravi kina. Me vukea na kena vakalailaitaki sobu na basulawa, se na vakauqeti na kena, na noda tiko vinaka, e. Dua tale tiko na tabagone, na youth, e. Na neitou rawa ni keitou raici ira na ilawalawa oqo, me ra lawalawa bibi ni nodra qaravi, me baleta tiko na mataka ni noda vanua. Vaka tale ga kina, ni qo tale ga na wasewase ni tabatamata, ko e levu na cala era vakayacora tiko, e. Na veivanua kece da na rai tiko kina na vale ni veivakarautaki, na veivanua kece da raica ni tiko kina na iwasewase qo, era wiliwili lelevu tiko, e. Baleta tale ga ni lelevu tiko na kedra wiliwili. Qai vei au mada, vanua kece lako kina, ya dau matai tiko ni taro dau taroga vei ira na iliuliu na turaga ni vanua, e. Vakacava na tabagone, e vakacava tu na nodra isoqosoqo. Baleta ni levu na gauna ya sara ga na ka e dau tukuni vakavuleqa tiko o ira na noda tabagone. Veika e yaco tiko qo, baleti ira tiko na tabagone. Na ka ya au sa qai dau wasea tiko. Tou tiko ena na vula rua sa oti, mai na yasana o Rewa. Vica na koro keitou lakova. Ni lako tiko gona mai na leqa gona sa yaco tiko vei Viti na gauna nikua. Au qai ka ga au taroga tiko ya na tabagone, era kaya tu ga ni se bera tiko ni duri se davo makawa tu. Sa qai tukuni vei ira, kevaka eda vinakata me na vinaka na noda tiko, o ira qo ra lelevu tiko. O ira tale ga qo meda sa na vakavakarautaki ira, meda vakacolata vei ira ni na vanua e nodra. Na vanua, na kena roka ni noda vanua ni mataka o ira. Bale, ya dua sara ga na matanigasau keitou sa cakacaka tiko kina na tabacakacaka ni ovisa, na kena sagai tiko me kau mai na gone, vaka kina na veiqaravi kece ko na rawa ni vukei ira, me sa tiki tiko ni neitou veiqaravi ni community policing, dua sara tiko ga na pila qo na tabagone. Tiko i Lami, na matai ni ka au a cakava i kea, au a tukuna ga na noqu veiqaravi vaka community policing, me youth focus, child friendly, e. Mo vakanamata ga vei ira na tabagone, qaravi ira, qai vukei ira na nodra rawa ni vakarautaka o ira na veimaroroi, me ra maroroi ira na noda isolisoli. Baleta o ira me ra vuli, me ra cakava lesu tale so na porokaramu vei ira na isolisoli. Ra neitou tiko mai na dua na koro mai na vanua vakaturaga o Kadavu. Au raica tiko ni a tarogi tiko vei ira na vica na koro ya na tabagone, era sega sara ni dagani tiko na vanua ni awareness, e. E, ya dua na bolebole levu tiko. Koya kevaka ra vakarorogo tiko ko ira na turaga ni vanua, se ra beka na veiliuliu ni matalotu. Dua na kerekere tiko vua na tabacakacaka ni ovisa, kevaka e rawa ni da vaqaqacotaka tale mada na nodra soqosoqo na tabagone, keitou tu vakarau me keitou lako yani lai veivuke vei ira na kena sagai me kau mai so na porokaramu me rawa ni mai vukei vei ira na noda tabagone. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Au kila ni daru veitalanoa tiko na veika e baleti ira na itabagone. Levu ira era sa dau lubaleta se ra dusi ira na qase. Ni ra sega ni bau malele mai se ra kauwai mai ena vuku ni nodra cakacaka se na veika era qarava. Vakaevei na itukutuku cava e vakadeitaki tiko vei ira na iliuliu ni veitikotiko se na iliuliu ni vanua, ena vanua eda vakaitikotiko kina. Na itukutuku cava e vakadewataka tiko na tabacakacaka ni ovisa vei ira na iliuliu ni veitikotiko oqo, me rawa ni ra malele lesu na gone ena vuku ni veika era qarava. Na ka na, e au na veivanua kece au lako kina, ka ga au dau tukuna vei ira na qase, vei ira na matua ni vanua, e. Au tukuna vei ira na turaga ni vanua, a kena gauna oqo me ra sa vakaitavitaki mai o ira na noda tabagone, na vuku ni veivakatulewa na loma ni koro, na kena sagai me vakatorocaketaki na koro, e. Baleta na dau taleitaka na ka dau tukuna tiko o Doctor Sitiveni Yanuyanu-Tawa, e. Dau tukuna o koya na ira tabagone, gauna ga sa sega ni dua na ka vakaogai ira kina, na nodra vakasama becomes a devil's workshop, e, an idle mind, e. Io, kena ibalebale o ira tabagone, vaka tu ya, na raici ira era na tu vata ga vua na nodra ilawalawa, e. Dau tukuni tu ni gauna ra sota kina vua na tabagone, e dau flow, dua na ka dau vakatokai tu na feel good drug, vaka ra dau, e dau taleitaka vei ira ni ra tiko ga vata kei ira, e. Qai levu na gauna ni sega ni dau vakarautaki na program vei ira na loma ni koro, se vaka me ra sega ni dau kauwaitaki. Vei ira na nodra veitaleitaki ya, era dau lai cakava tu ga i tuba, lai basika mai kina so na vakasama butobuto. Kevaka sa rawa wale ga ni na vakanananu na vanua, o ira na vosa tiko mai ya, baleta o ira tabagone sa ra bula tiko na gauna oqo, e. Tabagone sa bula tiko ni gauna oqo, e dau vakatokai tiko na A generation, se na generation of entitlement, e. O ira sa na dau tukuna vei ira, na cava e tu me baleti keimami, na cava e tu me baleti keimami, na cava e tu me baleti keimami, e. Me baleta kevaka sa ra rawa ni da raica na veisau sa yaco tiko mai, ke baleta me sa veisau tale ga na tovo ni noda rai, e. Kevaka ka me ra uqeti mada na tabagone me ra sa lako mada mai, me caka mada na veitalanoa, era soli vakasama mada. Se na cava era na rawa ni cakava me rawa ni ra vakavinakataka cake kina na nodra vanua se na nodra koro. Soli mada vei ira e dua na gauna me ra soli na nodra vakasama, vata levu sara na veimataqali vakasama era na kauta mai, e. Me vaka ga dua na vakasama au solia tiko vua na dua na koro mai na vanua sara vakaturaga o Rewa, au tukuna tiko vaqo. Ni sa tukuni tiko ni ra sa vakaitavitaki ira tiko na levu na veimataqali valavala e sega ni ra taleitaka na lewe ni vanua, qai tukuna, okay. Vakacava kevaka dou sa kacivi ira ga mada ga me dua na yakavi, ra kauta mai na nodra ka ni vividi, nodra qita se cava. Me ra mai soqo sara vakatabagone, era na taleitaka, na gauna sa dabe tu kina. Oti ya sa qai kacivi me ra sa wase vaka nodra itutu vakavanua. Ra wase vaka itutu vakavanua. Kemudou na, iko kila o Bati, lako sara qo. Sa oti me ra qai veitalanoataka, me ra sa qai vakamacalataka cava na nodra itutu. Iko sa na qai raica ni so vei ira ko ra cakava tiko so na ivalavala qori. Ni ko biuti ira na vanua vaya, o ira ga vata kei ira sa na qai kila o ira na cala ni vanua era tiko kina, e. Dau tukuni tiko vaqo na nomu sa tosoya vei ira na icolacola. Me ra kila o ira, o yau qo, o yau qo. Vata kei na qo na ka dodonu mo cakava, ia qo na ka au sa cakava tiko, e. E a ga dua na vakasama au mani viritaka tu e kea, ra taleitaka toka so na kena ka sega ni ra rogoca. Au vakabauta na veisau sa tiko na siga nikua, na vakamamasu ni tabacakacaka ni ovisa sa dodonu me sa na veiveisau tale kina na vakasama, me na rawa ga ya kevaka keda sa na vakalevutaka na noda gauna ni dabe, da veitalanoa, da dolava tale ga na noda tikotiko vei ira na veitabana vakamatanitu se na veitabana na NGOs tu qo. Tiko vei ira so na ka era na rawa ni ra cau kina me sagai me veisautaki kina na vakasama kei na tovo ni rai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Daru vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna oqo. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV. Vei kemuni na wekada na duavata toka mai, kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena noda iwase ni gauna oqo, rawa ni qai taro toka mai na naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Mai na noda vulagi tiko o turaga na ovisa Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa ena koronivuli ni veivakarautaki, ka dua na tiki ni nodra vuli na sa vakarautaki tiko kina ena gauna oqo, ena cakacaka ni viri kawakawa ni tabacakacaka ni ovisa ena nodra semati ira tiko yani ki na noda itikotiko. Naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Au kila ni tiko tale eso na itukutuku e rairai sema tiko ena vuku ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, vakabibi me baleti ira tiko na itabagone. Na ka drau na, o ira na noda itabagone sa ra bula tiko na siga nikua, e bula i cake na nodra bula, e. Mai vua na noda bula na gauna da se tabagone kina o keda, e. Na ka e bula i tiko kina na siga nikua baleta na veigaunisala ni vakau itukutuku, koya sa vakadromuci ira toka na siga nikua, e. Na sega tale ni qai sa sega na lecai ka me vakataka na gauna e liu, e. Sa ra vutuniyau tu ira na tukutuku. Koya e rawa mai vua na veigaunisala ni vakau itukutuku se na technology. E, tamata kece sa dua na ka na sinai ni tukutuku. Koya e tukutuku donu, ko tukutuku lasu. Sa sinai tu vei ira, e. Ia na gaunisala vaka ga na rawa ni vakadodonutaki ira ni tukutuku oqo, kevaka keda sa matua cake, meda tiko na loma ni veitalanoa era veitavitaki ira tiko kina, e. Dau tukuni tiko vaqo, they are a very informed generation, but the knowledge that they have is very flawed, e. E sa levu na itukutuku tu vei ira, sinai tu vei ira, ia na itukutuku e levu na gauna e sini davo donu tu, e. Era vakasokomuna tu ga mai me vaka tu ga dua na makeneta ni o vacici ga vaqo, ra kabikabi ga mai, sini tavulona o koya. Ia na kena vukei me tavuloni, me rawa ni ra kila o ira ni cala oqo e donu oqo, ko oqo e vinaka, ko oqo e ca, na vanua e dodonu me sa da na cau kina o keda sa matua toka, e. Ia sa qai dau vuqa na ka dau basika cake mai ni da lako na noda veikorokoro se noda veitikotiko. E dua ga na mataqali veiba lako tu ga mai. Sa tukuni tu ga o ira na gone oqo, na ka sa tu qo vei ira. E ka, e ka. Sa sini rawa ni da dabe me da veitalanoataka, okay, sa tu qo vei ira na veimataqali kila oqo. Cava kedatou rawa ni cakava me rawa ni tou vukei ira me ra vakadodonutaka na nodra kila. Sa da qai dau tu tale me vakatikitiki o keda na matua. Sa da qai laivi ira me ra sa qai vakasabusabutaka tu na veikila tu vei ira, e. Sa veisau na gauna, e. Au dau taleitaka dua na ka e tukuna dua na turaga ni, dua na turaga a gole mai India, e, na 2001. Qai mai vakaitavi tiko o koya na Albert, na Sukuna Park, qai tukuna tiko o koya, the world is changing, e. We want to move with the world, but we're not changing with the world, e. Tukuna o koya sa veisau tiko vuravura, da vinakata tiko keda me da toso kei vuravura, eda sini veisau tiko vata kei na veisau e kauta tiko mai o vuravura, e. Baleta na veisau sa ra donumaka tiko na noda tamagone, era sega ni kerea me yaco mai na nodra gauna. Ia sa tu qo na nodra gauna. Ia sa ka wale ga na gaunisala ga kedaru na cakava me da toso vinaka kina i liu, me da sa dabe, da ilova, da dikeva na veisau ni gauna. Na cava keda qai rawa ni vukei ira kina me ra veisau ira, me ra vakadodonutaka tiko na veisau era donumaka tiko na nodra gauna, e. Baleta vakasala levu ga e tiko, na levu na veitabana ni matanitu, da raica na matanitu na gauna nikua, sa dua na ka na nona sa vagolea o koya e dua na wasewase ni ilavo levu, na kena sagai me vakavinakataki cake na noda dui tikotiko vata kei ira na lewena, e. Dua tiko qo vei iratou na tabana ni gone ni Ministry of Youth, na ilavo sa tu, na kena rawa ni sagai me ra develop taki. Qo so na ka e tu rawa ni ra kerekere mai kina o ira na liu, ira na turaga ni vanua, me ra kerei ira mai na veitabana qo. Kevaka e tu so na program se cava rawa ni caka vei ira, rawa ni ra cau kina, o ira qo na rawa ni ra gole yani. Au na ka ga au sa cakava tiko mai na neitou yasana, niu qai caka vuli tiko vei ira na neitou ovisa, au sa tekivu vakaraitaka sara tiko ga vei ira, tovolea mo sema vua na tabana qo, sema vua na tabana qo. Neitou lako qo keitou vaka au sa tukuna tiko yani, neitou a lako na siga Vukelulu, au sa lai dreti iratou vata sara mai na turaga ni koro, kauta yani o ratou na Sports Commission. Na loma ni veitalanoa ga kea, ra marau o ratou na turaga ni koro, baleta ratou kila sa na qai rawa ni vukei qo o ira, baleti ira na tabagone, marau tale ga o ratou na Sports Commission, keitou marau tale ga keitou ni dua na ka keitou sa rawa ni bau cau tu yani kina, na kena sagai me semati na veiwekani ya, me sa rawa ni duru na nodra youth group, baleta me rawa ni vukei tiko na leqa koya era kauta tiko mai ira na tabagone na loma ni koro. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa toka kina ena noda gauna oqo, rawa ni qai taro toka mai na naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Mai na noda vulagi tiko o turaga na ovisa Emosi Uluilakeba mai na tabacakacaka ni ovisa. Da tiko ga ena veitalanoa ni veika baleti ira na itabagone. Au kila ni sa vakaraitaka tiko na rerevaki, sega ni rerevaki, na kena vakayagataki tiko na social media me gaunisala ni kena vakadewataki na itukutuku. Na itukutuku cava e rawa ni vakadewataki vei ira na itubutubu se keda eda qase cake, e rawa ni vakadewataki vei ira na gone me salavata kei na draki ni bula kei na gauna eda sa donumaka tiko qo. Vinaka, na social media se na cyber safety, e. E dua na ulutaga soli vei so vei ira na neitou recruit ko ra lai vosa i kea. Qai soli tu ga vei ira so na point se so na ka me dusidusi tiko, e. Ni sa sega ni da tarovi ira tabagone na nodra vagataka, rawa ga ni da vakasalataki ira me vakataka vaqo ni o sa, e ko sa tiko na social media baleta ni o keda na tamata, da buli ga mai me da mai veiwekani, e. Na ka ya sa da veiwekani qo keda na mona livaliva, e. E sini ca ya, na ka wale ga na ririko wale ga e tiko, veika kece era biuta na isolisoli va na social media, me ra yadrava tiko. Me ra yadrava tiko na veika era biuta, so na itukutuku vuni beka me baleti ira, nomu personal details. Baleta e tu e so na tamata, dau vakatoka tiko era tamata ra vaqara tu ira, e so me ra vakamavotaka, e. Dau tukuni tiko era na groomers, e. Era qalo wavoki tu ira na loma ni mona livaliva qo. Ra vaqara tu ira e so na tamata, gauna qo e biuta yani kina vaqo so na gone, so na itukutuku vuni me baleti ira. Era qo sa ra tomika sara ga, era sa rawa ni vakayagataka na nodra matua me rawa ni ra ulubaleta kina na nona lece ka beka na gone koya e vaqataka tiko na gaunisala ni vakau itukutuku na mona livaliva, e. Oya na vakasala au dau vei iratou mada ga na noqu gone lewe vale, au dau tukuna vei iratou ni dou sa on tiko na social media, dou friend taki au tiko. Sega niu na sisio vani se au kalawaca yani na nomudou galala ni veimaliwai. Au na vinakata mo na vakila tiko au na ka e wavolivoli tiko tiko. Ia na ka keda na veitalanoataki vata kei ira na noda soli kei ira na noda tabagone, era na ciqoma tiko baleta ni ra kila o ira ni qo dua na gaunisala au na maroroi tiko kina. Ia, e dua mada ga na tiki ni vakasala rawa ni ra caka vei ira na matua kevaka sa vaya, me ra vakila tiko na veiveisau e yaco tiko. Kevaka o raica na luvemuni tabaka toka qori talevoni, taroga mada vei koya na cava o cakava tiko. Na dua na ka ena kila o koya ni o ta vata kina e veikauwai tale tu ga mai. Ia, so na gaunisala na rawa ni keda na, da saga o keda me da yadravi ira ga ena loma ni ririko e tiko ena vuku ni vakau tukutuku vua na mona livaliva. Vinaka, vinaka vakalevu sara na dua vata toka mai na noda gauna oqo. Deri vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni na qai vakacavari tiko na veitalanoa ena noda iwase ni gauna. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Au vakabauta ni dua na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Noda gauna tiko ni Vakekeli. Hello. Ia, ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Joni, qo mai Sote, o cluster chief vakacegu, e. J Cool. Dou bula, kei Travis, bula vinaka. La. Na ka ga via vakaraitaka tiko yani na noqu vakavinavinaka vakalevu vua na tabacakacaka vakaovisa, e. Na kena sa vakalesilesi tale mai na tabana oqo na community policing. Sa vakaturoga tiko na nodrau veitalanoa, sa dua na ka na noqu vakavinavinaka vakalevu. Sa levu na veitalanoa sa lai tukuni yani vua na tabacakacaka, au vakavinavinaka ni sa dua oqo na tabana, na backbone ni tabacakacaka vakaovisa na community policing. Na kena mai tekivutaki, na kena raici na kena basulawa, ni semati na veikorokoro, na raici ira na basulawa, levu ni raici lesu na kena mai tekivutaki na community policing, ena 1998 beka. Turaga na lewe ni community policing. Kila sa dua na ka na kena lutu sobu na rate ni crime rate na gauna ya. Ia oqo vakavinavinaka vakalevu. Ni rai ni tabacakacaka vakaovisa ni kena sa vakasukai lesu tale mai na community policing. Qo na vakarogoca tale, qo na backbone ni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na cau toka mai na noda gauna oqo. Turaga na ovisa. Io, vakavinavinakataka tiko vakalevu na vuku ni vakavinavinaka yaco tiko mai ya. Kila ni na turaga ni na vosa tiko mai, dua beka na yasa ni gauna ni nona se veiqaravi na donumaka tiko na community policing. E dua na ka e sa yaco tiko nikua ni da raica na gauna oqo sa veisau na lewe ni vanua, e. Rawa ni da kaya tiko na population makeup, e. Na tamata sa ra toso mai vua na veikorokoro, sa ra toso mai na veivanua vakakoro vavalagi, e. Baleta ni na kena vaqarai tiko na cakacaka, kena sa tu tale tu ga na vakanananu ni na bula e rawa ni rawa mai kea, e. E dua na ka au cakava tiko na macawa tiko ni Cokes. Au cakava tiko dua na program, au veitavi tiko vata kei dua na soqosoqo lako sara mai Wellington. Kauta mai 18 na gone ni valagi, ra qai mai sema veiwekani vata kei na vica na gonevuli ni Viti, era gonevuli. Au sa qai mai base tiko ni au ACS, na mai vatinitini Marist. Qai noqu na cau ga keitou kauta tiko ni a vatoka ga qo na Who Am I, e. Who Am I, vatoka ga na presentation na qai caka. Me ta na veivakabauti e tiko, e vaka me lesu tale na tamata me vakila o cei o koya, qo na rawa ni vukea vakalevu na kena maroroi na vanua, na noda maroroi keda, e. Sa qai caka tiko na neitou veitavi ya, caka tiko na Who Am I. Sa qai, au qai tukuna tiko vei ira na gone ya. Na kemu roka koronivuli, e na tukuna tiko mai vei keimami, e na kemu roka i vale, se na vanua iko lako mai kina, e. Io, na nomu roka vakavuli, e na tukuna tiko vei iratou i vale, e na ka iko lai vulica tiko koronivuli, e. Bale, vaka tiko ya na veisoli ni vakanananu. Au vosa tiko vei ira na so na tubutubu, tukuna tiko vei ira, na itovo ni gone, e na itavi vale. Ia, na tavatawa ni nona vakasama, nona mona vua na veika ni kila ka, e na itavi mai koronivuli. Na ka me na matata sara tu ga vei keda, e. E vuqa na gauna, sa ra sega ni rawa ni caka mai na vosa vei ira i vale, sa qai beitaki tale tu o ira na qasenivuli, e. Baleta ni matata tiko na laini ya, au vakabauta na ya na dua na ka ya, sa keitou gole tiko na veivanua, Keitou sa saga sara ga me vakamatatataki na veitalanoa ya. Me dau tiko na gauna me da dau dabe kina, da veitalanoa vata kei ira na noda isolisoli, e. Na macawa tiko ga oqo, tukuna tiko vua dua na marama, o raica tiko na Vakaraubuka nomu gone yalewa, vuli tiko vua na dua na koronivuli oqo. O raica koya ni na yakavi ya, cici vaqo vua na koronivuli, keitou toki dua na vanua keitou sa tiko oqo. Cici vaqo e dua na basi oqo, taro ke, cici tale ke, taro ke, oti o raica koya sa vodo vua na dua na basi. Io, e vaka tiko ya na nodratou bula, baleta i vale e caka tiko na veivosaki, e caka tiko na veivosaki. E ke kaukauwa na itautau ni noqu vosa tiko yani, ya na noqu vinakata ga meu vakadreti iratou tiko ni qo na nanamaki tiko vei au vata kei na nomu matavuvale. Qo tale ga na ka keitou nanamaka tiko me ra rai tiko mai na tamata me na raica tiko vei iko, e. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu na noda dau tukuni tu mai ni ra vakadidike so na sociologist, e, era na dikeva na itovo vata kei na bula ni tamata. O ira na criminologist, era tamata era dau dikeva na vakanananu tiko mai na taudaku ni basulawa, vata kei ira na psychologist, e, era dau dikeva na, era na tamata era vulica na vakasama ni tamata. Ra dabe vata vica oqo, ra qai cakava na vakadidike, qai vica na dina era kunea mai na vakadidike, a dau tukuni tiko na theories, e. Dua ya qai tukuni tiko vaqo na social disorganization theory, e. Sa qai na dina era qai kunei ira. So na gauna e dau tubu cake na basulawa se na disorder, kevaka sa dau luluqa na social structure. Social structure, e. Io, keda i Viti, dau vakabauta tiko ni na vaqaqacotaki na community policing, me na vaqaqacotaka mai na structure ko tiko vei keda oqo, me vakataka na noda tradition, na noda lotu. Kevaka me na vaqaqacotaki mai oqo, koya na rawa ni vukea o koya na bula vakaituvatuva kei na bula vakavakarau. Rau na cauravou rau mai veilecalecavi, rau veitaratara sara. Se au sa qai gauna au tarogi rau kina, taro e dua taroga vei rau, iko gone ni vei, iko gone ni vei? E au qai tarogi rau vaqo, cava nomu tutu vakavanua, cava nomu tutu vakavanua? Mai na nodrau na taro caka vei rau, dua e bati, dua e sauturaga, au sa qai vakamacalataka vei rau, qo na roka kemudrau dodonu me rokataka tiko. Qai tukuna me vaka ga na ID o dara tiko qo, se na nomu voter registration ID, ni o dolava ga vaqo, ni o raica mai na voter registration, iko sa rawa ni o raica sara tu ga so na itukutuku lalai ko rawa ni vakamatatataka vei iko na kena itukutuku koya na tamata koya e nona tiko ya. Io, kena tale ga na roka wale ga ni tovo e vakaraitaka mai dua, sa rawa ni o identify, dodonu me sa dua na identify-taki kina o koya, ni o koya qo na nona tutu vakavanua qo o koya. Ia ni gauna mai lecaika tiko kina era na noda isolisoli, na ka na yaco ya, era na vakaraitaka tani tiko dua tale na roka. Koya au sa kerei keda tiko kina na tubutubu, na dau ni veisusu, o keda na veitikotiko, liuliu ni veitikotiko, liuliu ni vanua. Kevaka ni vinakata, tou rawa ni tu vakarau, na veivuke meda veitalanoa, semati na neitou veiwekani ni ovisa na veivanua ni district se na divisions tu qo, me ra sema mai vei ira na veikorokoro, me baleta ga na kena sagai meda sa mai tutaka vata na nodra sagai wale me vukei ira na noda isolisoli me ra tubutubu vinaka ni mataka kei Viti. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Kevaka e tiko na naba ni talevoni se gaunisala cava e rawa ni ra veitaratara kina na wekada kevaka era rogoca toka mai na veitalanoa oqo, ena cakacaka tiko ga ni veivakararamataki. Vinaka, na gauna na talevoni e rawa ni ra vakayagataka na talevoni vei koya kina 9975743, e? 9975743, ya vei iratou na neitou media. Va na noqu naba ni talevoni au na 9975728, e? 9975728, kevaka tiko so na taro era sega ni ra taroga mai vale matana levu, era vinakata me ra na taroga ga, rawa ni ra qiri mai kina na naba ni talevoni ya. Vinaka vakalevu sara, turaga ni ovisa, me mai cava toka ga na veitalanoa, na itukutuku ni veivakadeitaki ena cakacaka tiko ga ni veikaukaua ni tabacakacaka ni ovisa, ni dou semati kemudou tiko ki na noda itikotiko. Vinaka, na tukutuku levu ga i o Joni, na matai na vakavinavinaka levu tiko ga ni tabacakacaka ni ovisa, na vuku ni veitokoni ga ni vakayacora tiko mai na veiyasai Viti ga, e cava ni vakarorogo tiko mai na siga nikua, vakamamasu tale tiko ga na tabacakacaka ni ovisa, me kakua ni yaco ga i ke, kevaka ni na gadreva meda na vaqaqacotaka ni gole vua na station e voleka vei kemuni, vakaraitaka vei kemuni na nona, vei ira na nomuni gagadre, me rawa ni ra semati kemuni vua na tabana ni viri kawakawa e tiko na vanua ni veiqaravi tiko kina, rawa ni ra vukei ira. Neitou vakamamasu tiko ga na tabacakacaka ni ovisa, va dua na ka me na yaco, da tokoni ira vakalevu na noda isolisoli. Da cakava tale ga vakalevu na program vei ira na noda tabagone, me rawa ni da vukea kina, me da vakadavora dua na ivatavata vinaka ni Viti ni mataka. Vinaka vakalevu sara, eda vakavinavinaka tiko vakalevu vei turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba mai noda vulagi tiko ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Turaga ni ovisa, vinaka vakalevu sara na nomudrau solia na nomudrau gauna, nomudrau ciqoma tiko na veisureti ena dua na gauna lekaleka mo drau mai vulagi tiko kina ena noda gauna oqo. Sa na cava eke na gauna vakarautaki ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na duavata mai, ni kalougata saka tiko.